Nplej muaj hnab tiag tiag na, wb ob niam txiv nyob ntawm hav nplej no ne. Nplej muaj hnab tiag tiag li ne. Wb tuaj nyob ntawm no ne, wb sawv ne wb twb tsis txij cov nplej no li na. Nyob sab pem nplej nyob sab nrad tab mas nplej siab tiag tiag li no li na. Yog ib rab nplej siab tiag tiag li xwb koj saib. Koj ne koj txij nkaus nplej no li xwb. Nplej siab dua kuv lawm. Nyob sab pem, nplej nyob sab nrad ces siab dua peb. Ho cov nplej sab pem no ne, cov nplej sab pem no ne siab npaum nkaus li no na. Cov nplej sab pem no ne siab npaum nkaus li no. Sab nplej sab pem ne siab npaum nkaus li no. Ho cov nplej sab nrad no ne, kuv tig rov ntav no ne cov nplej sab nrad ne siab npaum nkaus li no. Sab pem ne siab tshaj ib tshim rau saum taub hau lawm, ho sab nrad no ne siab tshaj muaj ib do rau saum taub hau lawm na. Nplej siab tiag tiag lawm, nplej siab heev tiag tiag li. Tsis paub hais li xwb, nplej siab tiag tiag li xwb. Yawm nyob qhov, yawm nyob sab nrad, ob cov nplej ob sab nrog yawm sib txig zog, yawm nyob sab pem, nws ob cov nplej ob sab sib txig zog nrog yawm li na.